Bismillahirrahmanirrahim. Fantalaqa hatta idza raqiba fis safinati kharaqaha. Qala akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta syai'an imra. Qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Qala la tu'akhidni bima nasitu wa la turhibni min amri usra. Pantola mongko padha budalan sapa Musa lan Khidir. Pantola mongko padha budalan sapa Musa lan Khidir. Jadi mulai iki domir tasniae boten kalian Yusha tapi Musa kalian Khidir. Yang siani tegese padha mlaku sapa Musa lan Khidir ala sahilil bahri ing atase sisike segara utawa pantai. Hatta idara kiba sigo nalikane podo numpak sapa Musa lan Khidir disabina ing dalem perahu. Allati rupani safina marot kang liwatan apa safina bima kang ketemu Khidir lan Musa. Kharaqa mongko bedah sapa Khidir ha ing safina. Ayo kok dirutike bedah sapa Khidir. Beanik talaa gambare arep yen nyoplok sapa Khidir lauhan ing siji papan. Aulau kaini utawa ing papan loro mindasan safina. Papan dicoplok sing min jihadil bahri kang saking sisi segara, maksudnya sisi ngisor. Bahasa Arab diangel. Min jihadil bahri saka sisi segara sisi ngisor. Oleh bedah atau oleh ngerusak dipaksin lan kapak. Atau kelawan palu lan kapak. Lama balagot sumangsa itu mengkoko safina alu jajak ing tengah segara. Di numpak kapal barang ke tengah malah papan itu tunggal sekali dicoplok pemparah misal pokoknya aneh namanya. Kala dawa sapa Musa, kala dawa lalu maring Khidir sapa Musa akhorok saha. Ana to nyuwek sira to bedah sira ha ing safina. Lituh rika supaya nenggelamno sira ahlaha ing penumpange safina. Wafi kiroatin yang di kiroah bifat kitahtaniyati kelawan fathai ya waro ilan roh waro i ahliyalan rofa'i lapat ahluha. Jadi sebagian kiroah akhorob saha liyah roko ahluha. Dinamanya ini akhorob tanoto nyuwai siro ing safina liyah roko supaya jadi tenggelam sopo ahliha sopo penghuninya atau penumpangnya safina. Nah kiroah kita begitu berikonomo ahliha. Lapat kita teman-teman teko siro utawa nekakno siro sianing perkara imron kang bahaya atau imron kang aneh aziman tegese barang gede mungkaron tur diingkari ruya sendriwat napa ana ma'a sak temne ganyi kula miat kuluha iso manjing apa ma'a ing safina. Kala jawab sapa Khidir alam akul ana ta ora ngucap ingsun innaka sak temne sira Musa iku lantas tatia. Ora bakal kuasa sira maya sertane ingsun kowe ora kuasa sopron ing nyambali iki perkara. Ora dawuh sapa Musa laku akhirnya aja ngalap sirane ingsun bima kan perkara nabi itu kang lali sapa ingsun. Kofal tu tegese lali sapa ingsun ani taslimi sanging nyerah laka kedue sira. Wa tarkil ingkari lan ninggal ingkar ali ka ing atas sira. Wala turhibni lan aja maksa-maksa sirane ingsun. Tukal likni tegese maksa-maksa sirane ingsun min amri sanging perkara ingsun. Ustron yang perkara kakangil masak kotan tegese masak kok pisubah di dalam kancanan ingsun iya kaya ini maknane amil ini tegese memperlakuno sirone ingsun tidak ing dalam ikilah perkara iya ing dalam ikilah masalah safina atau iya ing dalam ikilah perkara dan mawon di dari kalkisok bil api kelawan nyepuro wal yusil lan gawe gampang. Pantola mongko budalan sapa Musa lan Khidir badha guru bima sause metune Musa lan Khidir minat tapi nanti sanging prau. Yang siane hale lumaku sapa Musa lan Khidir. Hatta idalakia sigo nalikane ketemu sapa Musa lan Khidir ulaman ing cah cilik. Lam ya blu kang urung temeka sapa ulam alfinsa ing umur balik. Ya aku ingkang dolanan sapa ulam ma'asibyani sertane pira-pira cah cilik. Ahsana ma'asibyani gulaman sing aksana kang kowe bagus-bagus sijan apane wajan wajahe. Bareng-bareng nemu Pak Perahu memperlakukan keanehan wong nglakoni barang-barang aneh laule dirusak. Nah ini ketemu cah cilik.
Bareng ketemu cacile dolanan fakota lagu mongko mateni sapa Khidir ku ing bulan. Ayu Khadiru tegese Khidir. Ya anda tahu gambaran to nyembelih sapa Khidir ing bulan disikinan kelam itu. Mongko dian hale den lumahno. Awit ta'ala apa nyoplok sapa Khidir tahu ing sirai bulan. Ya di lan tangane Khidir. Aldoroka atau mungkulna sapa Khidir tahu ing sirai bulan bil bidari ditabrak tembok. Akwalun utawi carane mateni ku ana pira-pira pendapat. Wa ta'ala nek ana sapa wa ta'ala guna ing dalem kene bil fa'i lan fa'al atifati kang atop mergo li annal qatla. Karena saat ini mateni ku akib galuki pas bar ketemu atau saat gurine pertemuan. Wajah bida tidak bida iku qala akotal tanafsan zakiya sambi khairina. Akotal tanah mateni sira nafsan ing awa-awaan. Zakiyatan ingkang bersih atau zakiyatan ingkang bersih. Tahiratan tegese ingkang suci lan tablu kang orang temu apa nafsu hadat taklifi ing atas umur mukallaf. Kowe kok mateni bocah cilik sing urung dosa, sing urung mukallaf, tapi kiraatin zakiyah, boten nafsan zakiyah tapi nafsan zakiyah. Kita ditilia iklan tasdiyah bila alisin iklan namu alif. Oleh mateni biwoi nafsin kelawan tanpa dosa. Manane lam taksul tegese urung tau mateni apa ikilah nafsu gulam dadi nafsan ing awa-awa. Kowe mateni cacilik sing ora duwe dosa mateni wong. Lapat kita teman-teman teko dirosean ing perkara. Nukron ingkang banget salah. Disukuni kasih lan sukune kaf wa domi lan domi kaf laqad dicita an nukro laqad dicita an nukuro. Mungkaran tegese barang kang den endah. Kala dawuh sapa Nabi Khidir alam atullah. Ana ta orang ngucap ingsun nakamaring sira ing anak satemene sira wulan tasati ora kuwasa sira mayat serta ingsun sobron apane kesabaran. Zada nambahi sapa Nabi Khidir laka ing dawuh laka. Terus ayat-ayat sebelumnya kan alam akul innaka, tapi teng mriki alam akul laka. Wonten tambahane laka. Alam ing atase perkara kebau kang sedherek didhawuh. Li adamil udri krana ora anane udzur guna ing dalem iki. Walihada lan kana iki kola in sa'al tukan sa ibadah. In sa'al lamun njaluk ingsun ka ing sira, utawa takok ingsun ka ing sira an saing saking perkara badah kang sawuji. Badah di ilmaroti tegese sawuji iki la tempo fala tusohib. Mongko aja geman ngancani sira ne ingsun. Manane latat rukni tegese aja ngembaro panjenengan ne ingsun atas diingkang anut ingsun ka ing panjenengan. Kod balap ta teman-teman nyampe no panjenengan miladuni sanging sisi ingsun kita sisi lan tafsir miladuni wa taqi lan tafsir miladuni ngoten tapi niku wajah sing jarang mingke gale tegese sanging sisi ingsun ukura ning udur fi mufaraqatika ing dalam misai panjenengan limare ingsun pantawa mongko budalan sapa musalan Khidir hatta ida ata sing nalikane teka sapa musalan Khidir ahli qaryatin ing siji penduduk. Ya te ahli Korea ku Antokia iku kampung Antokia. Istat ama kang kepengin sapa musalan Khidir ahla ing penduduke Korea. Kalaba tegese nyupre sapa musalan Khidir minggum saing ahli Korea atau ama ing panganan. Oleh nyupre bibiya paten kelan atas nama tamu. Pak Abo mongko padha menolak sapa ahli Korea ayun do ibu huma ing yen to namokno sapa ahli Korea. Manggakno cara Jawa huma ing musalan Khidir. Wes mereka menolak kehadiran Musa lan Khidir. Bahwa jasa mau metuki sapa Musa lan Khidir dia ing dalem Korea, bidaron ing benteng atau ing tembok. Irtifahu kang te dhuwure bidar mi'atu dira niku 100 dira. Yuri dukang emeh-emeh apa bidar ayang tot iku yen to rubuh apa bidar. Manane Yakubu diseparek apa bidar ayat ku to ing to rubuh apa bidar. Mergo limailani krana wis miringe bidar. Tembok itu wis meh goleng, wis miring. Barang tembok wis miring yang perbatasan Pak Akoma mengko dadani sapa Khidir ku ing tembok. Ail Khadir te Khidir biati lantange Khidir. Kala dawuh lagu maring Khidir sapa Musa ne, "Lau syi'ta la takhita alaihi asra." Lau syi'ta la takhita alaihi asra. Niku sami-sami sapaan. Sebagian sapaan mocone la takhita nek kira kita napa? La takhita. Lau syikta lamun karep sira la takhita dene ngalap sira utawa la takhta dene ngalap sira wa pikir aten la takhta alaihi ngatasi iki komatil bidar ajron ing opah jualan tegese opah hai sulam yudoi guna sekiranya ora masuki sapa wong akeh utawa ora namokno sapa wong akeh ora manggakno sapa wong akeh nang kita
Maka hajat pertanyaan hajat kita, butuh kita ila suami maring panganan. Kala dawuh sapa Nabi Khidir, lagu maring Musa Khidir dikete dawuh sapa Khidir. Orang Nabi Musa amen protes terus dari Khidir hadza firaku baini wa baini. Hadza utawi iki firaku baini. Iku perpisahan antarané ingsun. Waktu firaqi baini, tegese waktu perpisahane ingsun wa baini kalan antarané sira. Fihi tetep ing dalam lafaz baini wa baina, to baini ka ido fatu baina uta ido fa lafaz baina ila ghairi muta'addid. Maring saliyane lafaz sing ora terbilang. Tawwaha ngolehno. Nggih, tawwaha kang ngolehno apa ikilah ingkang ngolehno ha ido Pak. Utawa tawwaha li takririhi bil ati bil wawi. Tawwaha ngolehno sapa apa iki dawuh utawa Allah Ta'ala nek ikilah ido Pak mergo ditakriri karena terulangi ikilah ido Pak bil ati lan ka atasno bil wawi lan wawi. Tahu nabi uka bakal nyeritakno ingsun ka ing sira qabla sira sedurunge perpisahan ingsun maka maring sira. Kita lima kelawan email perkara lam tasati kang ora mampu sira alih ing atase ma apane sokron apane sabar. Mun terang nori masalah kontroversial Nabi Khidir. Terus kula niki rumono tenan iki kesane boten salah paham. Nah jenengan dadi kiai syariat niku apike nggih protes. Pokoke nek ora cocok di nopo. Niku misale boten saged protes teng fisik tidak bisa diekspresikan secara fisik. Ini juga proses secara hati. Mane ngaji niki diniati tasawuf ila wa ta'ala. Wis kula yo ora kepengin suka, ora kepengin populer, pokoke kula ngaji niku kepengin tasawuf teng apa. Jenengan yo kepengin tasawuf teng apa. Ono jenengan ngandel kula. Mati yo dhewe ngadepi hitabe pengiran ngene apa? Berapa? Berarti takdir dinamik lagi ketemu kalau swarga, mereka ketemu yang neraka. Udah beda kelas, muga-muga ora ketemu mergo beda apa? Iwan cek. Kulo niku ora ngarep dadi soleh teman-teman, mesti kadane kanca kulo kok soleh teman-teman tapi mari awar nabi sungkan. Jadi maksudnya nak soleh teman-teman kan keluarganya ambek para nabi malah itu rokokan ra itu. Pokoknya teman-teman keluarga ini biasa itu nggak pancet rokok-rokokan. Tangan-tangan dia masuk akal loh. Jadi begitu, nah ambisi ini keluarga kelas A, gue malah nopo. Mereka kalau nggak nopo, keluarga menjadi anak itu penting buat nopo. Tangan rokok, anak kangen ganti nabi kadang-kadang sowan. Tapi jawar wari nopo. Ini kalau terang nopo. Ini rumah orang nanti. Nabi Khidir itu tidak bisa diikuti dan dia memang salah secara pandangan syariat. Mulane umpama kula niku kok diterjurkan ditawani pangeran gak kowe sowan Nabi Khidir apa sowan Nabi Musa. Saya tetap milih itu adalah Nabi Khidir. Iya perlu sampeyan. Nabi Khidir ora kacau iki. Numpak kapal wis gratis. Sekarang untuk tengah segoro taune dirusak. Kalau tak pilih sepeda motor, pione nopo? Dirusak, dicoploki dibesak. Karena Nabi Musa protes, "Arep piye to? Wis dikai gratisan malah pione rusak." Ya, orang belum jawab deh. Sesuai perjanjian Anda tidak boleh tanya. Menurut saya, sesuai perjanjian Anda tidak boleh. Nabi Musa itu jengkel. Dikira dia ini roh guru yang aneh. Sebelum lu yang aneh ketika ada tadi lihat dolanan, tuwakak mati, malah parah tuh. Mau rusak perahu aneh, saya malah luwes parah. Protesnya Nabi Musa, mau parah, saya parah meneh, malah luwes apa? Harapan dia. Nabi itu menjawab kok. Perjanjiannya agak boleh tanya. Pada melaku-melaku malah terus Musa berpikir itu. Dan ini tunjukkan anak Nabi di Basaria. Barang waktu teng satu kampung teng Antioquia itu. Caranya jambel-jambel tawa-tawa supaya masyarakat itu memperlakukan dua beliau sebagai tamu. Ditawani mobil pemangan. Di barno ke penduduk kono malah majusir kok dianggap wong aneh, wong apa? Orang memiliki dianggap teroris, dianggap wong edan, dianggap wong apa? Aneh. Karena dia orang asing, dua beliau orang asing. Bareng dua beliau mau keluar dari kampung, wonten tembok pagar itu pagar tembok. Dua mau pinter 100 kilo sampai 50 meter, kita 50 meter. Iku bareng perubo doyong wonten. Mbek Nabi Khidir itu macam rada jatuh kemudian Nabi. Ya keramat wonten terus. Didorong itu sakit utang malih.
Sakit kenceng malih, sakit normal kembali. Saya ngetakna Nabi Musa yang manusia. Dari Nabi Musa. Mbok duduk kene wedhit-wedhit nono te kok rusak mbok dandani. Kudu yo apa? Maksudnya wong medhit iku kudu dimedhiti. Maksudnya wong medhit kudu dimedhiti. Dadi ojo gratis, ojo napa? Ojo gratis. Ini lakon tak alehi ajro. Bukan ada apa. Nak mulang wong ikhlas ya ikhlas lah. Nak mulang medhit ya kudu napa? Medhit. Cara teori Nabi sinten? Nah, medhit yo ketemu medhit, nak lomo ketemu napa? Nabi Khidir terus bilang hadza firaku baini oke saat itu wis perpisahan antara aku beku. Dan sesuai perjanjian juga nek wis ora kuat dijelaskan. Pasti Nabi Khidir sitok-sitok jelas. Satu masalah perahu. Perahu itu wong yatim-yatim sing mempekerjakan perahu. Jadi walhasil teng mriku wonten satu penduduk sing kerjane nyewakno perahu. Mergo teng mriku antar pulau, antar napa? Pulau. Nah, itu ada satu komunitas orang miskin yang menyewakan perahu. Lah antar pulau itu wonten bajingan-bajingan sing senengane garong perahu-perahu sing layak pakai, layak napa? Pakai. Lah rutene perahu Nabi Khidir pengen liwati calon bajingan-bajingan mau nak gak dirusak di garong. Tapi nak ketok sepeda motor ana spione rusak ora tertarik. Lah mulane karena pengen liwati garong-garong begal-begal terus dirusak sik kaune. Ya tenan jaga mergo sing digarong kok sing apik. Namanya misalnya mobil 35 di digarong sing apik lah sing kacane pecah, spione pecah kan gak tertarik terus bajingane. Nabi Musa yo mantep-mantep masuk akal ya kamu nanya. Yo pancen ngono tenan nanti penjelasannya Nabi itu mungkin kalau wacana ayat. Lah soal caci limang. Iki sing ra kena boti. Kaki itu tak delok ning arah itu sebenarnya nak gede berdudak mati kafir. Sujunge rong kafir. Nah, semua kalah nak kafir kan kafir tenan. Nah, dari bajingan. Mumpung rong kafir, iki rong kalah tak pateni ben gak satu. Dunia, lewat nek ditiru. Ngono anak am coba teki. Perkarane koyo ben potensinya kan koyo bapake to. Artinya enggak jelas ya. Napa? Timbang ra jelas. Pada dia itu kemudiannya kalau tetap konten nanti kalau ketemu tak gila tetap konten. Terus nomor 3 nanti konco-konco sing soleh sing kiai tapi marah di pelajaran kono. Jadi marah nama-nama itu rugen itu soal. Soal tembok, nah ini soal tembok benteng, no? Benteng. Nabi Musa kan keberatan, wong medhit wajib dimet. Kon njaluk opah. Lho iku ngene, aku dandani tembok ora krono nulung penduduk desa iku gak. Pertembok iku ana simpanan emas batangan, wae wong saleh. Wa amal jidaru fakana lil ulama ini yatine. Wa kana bil madinati kanzul lahum wa kana abuhuma salih. Jadi kamane kados kula misale tiyang saleh kan kuwatir anak kula ora kelar mondok, ora kelar ngaji. Tak simpenno emas batangan. Iki nunjukno nek wong saleh oleh nabung. Malah nak melarat teman-teman ora pati oleh. Mergo nanti generasi ini terus ana terkiri melarat ya oleh kan wong berkiri. Iku nyimpen emas batangan. Calon go pembiayaan anak iki. Selama ini kan kiai-kiai sing karo-karo iku dhewe salah paham rumangsane iku kabeh tawakal terus dadi ilmu. Akhirnya anak itu kemantan, kenapa? Anak itu iku mulane ngaji gitu kan. Lamat batangan disimpen teng tembok, teng tembok. Iku nak nganti temboke nganti rubuh, iku terus tersibak, terkuak, terus digo mayoran wong-wong iku mesti terus penduduk itu tidak penduduk orang soleh, mesti dicolong juga. Mulane dengan ditoto berarti aman. Berarti napa? Aman. Ya aku nyelametno tabungane wong soleh. Wa kana abuma soleh. Ini nunjukno nek Nabi Khidir hormat wong soleh. Wong soleh wis kabudut wae anake di rumah masih sinten. Jadi dari ulama-ulama nabung ora kudu emas, ora kudu duit. Soale kira-kira anakmu gak melarat teman-teman. Sale modal ora nganti melok dalem terus akhirnya tau ngaji mengirit mah mulai bendone gak karu. Pemenang nak melok wong liya tambah pintu. Pokoke marah teman-teman dosa kan. Kemudian kiai. Kulo nggih melarat tapi gak parah. Nah, kalau kita nabung no kitab mengenai dia gede duit, kalau kita pilih-pilih juga. Kita bayangkan kalau setiap saat mati paling ke anakku diwariskan kita. Itu kan lumayan mengirit ke satu pulau. Rata-rata 1 bulan di pulau tugas kitab. Jadi
Semuanya jelas itu sanduri belanjanya sampean dua anak bojo sak putu. Ya pikiran kula sederhana, ini peringatan ya kaki jenengan. Dan ini tak berarti di depan Tuhan. Kula kemarin ngajar di Mahatali ya, satu program dari bocah-bocah simbol pinter. Selama ini khilaf kita, nirung ono tenan. Kula tanggung jawab dengan rasa pengiran. Khilaf kita ini kalau ada kewajiban fardu kifayah. Karena tarifnya fardu kifayah kan gini, kalau sudah ada yang melakukan, maka dosanya gugur bagi yang lain. Misalnya saat itu kudu ngapal Quran. Nah, itu orang sing ngapal Quran sing liyane ra sido. Saat itu kudu wong alim, nek orang alim siji loro liyane ra wajib. Tapi nek saat itu ora wong alim blas iku dosa. Mana gue nek kita mesti wong alim to. Ya tak mesti tak kowe cukup lah. Boten niku tenang. Makanya berdua payah itu misalnya kasus nyolati jenazah, nek ana sing nyolati liyane ora wajib. Ini rumah. Nah, cuma masalahnya kan gini, kalau sering cerita tentang santri-santri. Uang sing suka ya ribet ngurusi dunia ini. Misalnya sing ribet uang ngurusi itu. Sing di toko akeh ngurusi toko ini. Sing melarat yang ngurusi melarat. Bedino buruk ya ngurusi nopo melarat. Mungkin sing PNS, TPB Bank ya sepatunan, celananan, gantinan, bedinongan. Berarti nak ana fardu kifayah kudu ana wong alim. Wong alim yo kowe iku mergo tanggam liyane yo kemungkinane telu iku. Sing melarat ibu mbek melarate. Sing sugih ibu mbek sugih, sing pegawai negeri ibu maca. Mulane kula nganti sakniki sinau terus alasan kula. Sebagian ku wajib ngalim yo aku iku ora wong liya. Mergo delok tanggaku yo kelakuane ngono iku. Padha santri-santri kudu sadar, nek kowe alasan lo yang wajib ngalim, gus pokoknya gerak sing alim cukup. Lah liane ku sopo, ya ku mau liane ku sing melarat sibuk melarat, sing juga sibuk. Juga, sing PNS teman mau masak, kepengen sertifikasi macam-macam, orang Arab kepengen ngalim. Wong kula di toko PNS yo bedino sertifikasi sih. Kok aneh bedino nyebeli kitab ora bos. Ya tak wale. Tapi bodoh nyebeli stok mah ora bosen. Bodoh aneh ya takok, bodoh aneh ya apa? Soal aku sampean yo aneh, wong tiap saat ku mati kok akan ngurusi dunya wae, soal aku yo aneh. Wong tiap saat wong yo napa? Dan soal kula jiran yo aneh. Murid ku kan ono masa depan. Nek jenengan masa depan ora jelas. Cangkem ora jelas kuwe murid. Masa depan yo akhirat iku ngomong. Cara dene masa depan kan dunya, cara kula masa depan iku. Wah, yo terus ngono aku kok akhirat. Masa depan yo akhirat iku ngomong. Nah, aku panjang kepengen masa depan prospek ya akhir-akhir ngurus. Masa depan nak terima urip ning donya nganti mati. Nah, saiki umur wis 50 berarti masa depan karek 10 tahun. Nah, umur suwi. Nah, masa depanku selawat-selawat. Mana tak siapno tenan. Masa depanku ya akhirat iku. Jadi sama nak ngaji kula percaya masa depan kita mau. Bon, ini kula cerita sisi dan zaman nggak tahu. Jadi kalau sampai tidak bisa berkhilaf fardu kifayah. Fardu kifayah ya kita itu, karena orang lain lebih tidak bisa diharap. Bukan karena kita suruh, memang kita tahu kelakuan hariannya tahu. Semua ada itu bulan pendiam. Ya memang termasuk orang baik karena kerja. Tapi kan nggak bisa diandalkan misalnya belajar ikhya atau bukhari muslim kan orang. Kalau belum sholat birobi. Dan sehingga kealiman ini wajib. Jadi haji wajib fardu kifayah. Karena saya haji juga hafal Quran ya wajib fardu kifayah. Ono wong alim ya nopo. Nah, ono mubalek karena ono hadis iki. Tapi menawa ya rodok nopo. Fardu kifayah iki boten, hadis iki boten. Sing ora tak kula ya hafal Quran ngalim. Terus sudah. Saya sholat jenazah itu fardu. Nah, kalau nanti nyolati jenazah dengan kamu pulang, ya kita harus imami, ya kedua imami. Kalau kan terkong buri, baca mucal. Jadi kalau dia biasanya kita tepat awal kalau buri itu. Mau ke jenazah sholat tiga, seperti sholat. Lalu kesannya malah dimok, harus kifayah kalau nyolati wajib hukum. Nah, kajian malah bingung malah ya. Ya kalau sudah ada yang melakukan itu yang lainnya tidak nopo. Jadi kalau terang nama lain. Lah termasuk fardu kifayah itu nahi mungkar. Nak ra iso nahi mungkar itu ingkar bil kon. Iki lho ana tenan. Makanya man ra'a minkum mungkaron falyughayyirhu ya. Jadi kalau kamu punya otoritas iso ngubarno misalnya bukan maksiat,
Ya pakai SK, pakai otoritas dia sih. Pak Ilham Yasati, bagi disani. Nah orang yang andani. Pak Ilham Yasati, bagi korupsi. Kalau tidak bisa ya ingkar. Dan sebab itu yang dilakukan Nabi Musa itu sudah benar. Karena Nabi Khidir dari melenceng, ya butuh kecangkeman. Karepen itu ya, wong bocah ada dosa kok. Jadi umpama Nabi Musa itu gak protes, malah keliru deh dia kudune. Ini peringatan. Jadi secara syariat itu kastanya tetap tinggi protesnya Nabi Musa ketimbang ilmunya Nabi Khidir. Sama jangan ngira kalau Nabi Khidir menang terus dia lebih benar, enggak. Tetap benar Nabi Khidir. Contohnya begini. Saiki ning donya maksiat akeh. Kita iman maksiat yo kersane Allah. Donya keadaan ngene iki yo kersane. Kowe ra iso ketemu wong zina mateni wong sesuai rencana Tuhan. Kudu engkar, nek kowe wancen waras tenan yo kudu. Ora iso kowe bareng ana wong zina mateni wong macam mbok bar. Jare kabeh kersane. Ora iso. Sing bener yo sing engkar. Misale kowe engkar langsung ngandani kawani, atimu engkar. Iku ada di atakul iman. Engkar paling minimal itu lemah-lemahin apa? Iman. Tapi ilmu tertinggi adalah ngengkari barang mungkar. Paham ya? Jadi gak iso tempat cerita mriki senajan Nabi Musa keyak-keyak, tetap syariatnya Nabi Musa lebih baik ketimbang syariatnya Nabi Sinten. Ini jarang yang berani menjelaskan ini. Rata-rata kiai malah ngidolakno Nabi Sinten. Ini ketawaannya Nabi Musa kalah, kiai ra ngaji, Pak. Itu ditobrak nol. Nah, paham ya? Tetap benar Nabi Sinten. Nabi Musa, Nabi Papan atas, ungkaruan ulul azmi. Umpama Nabi Khidir luwih hebat, tak sing ulul azmi udah Nabi Musa, tapi Nabi Sinten. Itu ora ono kamu. Boten enten apa? Lah nek syariat Nabi Khidir bener tak cilik tak donya diluduhi kabeh. Wong kabeh potensi kafir kabeh. Paham ya? Jadi kalau usah muji-muji Nabi Khidir nama-nama. Masa mau kalau gak ngasih dia Nabi Khidir Allah, bukan masalah. Kalau tetap bela Nabi Khidir. Karena ini, saya ini ulama, saya ini punya tugas mengingkari barang mungkar. Dan jelas syariat kita masih syariat Nabi Musa. Masuk angin kemungkaran, kalau gue dulu, ya si Pak Ilham ya tadi, Pak Ilham ya tadi, terus bandar tidak kabul. Lah terus kemudian kalau ada yang tanya gini, ini rumah orang tenang. Gus, misalnya uang dino, uang mateni, uang korupsi, uang maling, itu dikandani gak mendung. Didongakno ning ati ora mendung kan gak ana gunane Gus. Kuwi goblok, lamun ora ana gunane. Sesuatu yang bisa diingkari kalau diingkari minimal hukumnya haram tetap jalan. Misalnya begini ya. Zina mulai Nabi Adam nganti kiamat ya ono. Tapi ketika wong nakal disebut lonte WTS, minimal tidak jadi wanita terhormat. Jadi minimal ada loran-loran ora pati jadi. Cara pengurus sambil ora pati pan. Tapi nak sak donya itu kok gak ana sing ingkar, gak ana bedane bunyae mbek wong zina, karena wis ora ana sing ingkar, gak ana sing komentar. Jadi tetap pentingnya komentar utawi ingkar itu hukum bagian ala hukmi. Hukum tetap sesuai pada posisi masing-masing. Tapi nak ora ana sing ingkar, engko barang hak mbek batil campur aduk, lama-lama tidak diketah. Tapi kalau ada yang secara bahasa masih ingkar, ini disebut wanita baik-baik, ini disebut lonte. Kan tingkat kehormatannya ya beda, tingkat status sosialnya juga. Meskipun komentar ini ora iso dadekno sing lonte dadi to. Tapi hukum kan tetap. Padha umpama Nabi Musa gak protes Nabi Khidir, dikira Nabi Khidir membunuh itu sah dan didukung oleh Nabi Musa karena Nabi Musa tidak tak protes Nabi Musa menang malah. Paham ya? Ayo lagi tinggi aja gitu lah. Nabi Khidir kudu tobat bilang tanda ini kudu apa? Umpama Nabi Musa gak protes Nabi Khidir berarti dia tidak mengingkari pembunuhan tanpa sebab. Berarti dua Nabi ini berkongsi terhadap pembunuh. Tapi nak orang yang ingkar kan hasil orang dialek. Anak apa? Mereka dari Nabi Khidir Musa inceng dengan Arab jadi itu kan kafe dari rapat ini gile beneran tidur. Nabi Musa terprotes. Kesimpulannya kan, iya Nabi Khidir bisa nginceng Arab, bagi orang nginceng Arab,
Ya ora usah melo mateni kan gak mergo ora catetan. Ora pinter wani mateni mergo ora catetan. Iku ora mau ditok-tok. Ora ora catetane wong tak dur. Tak dur. Jadi kok ora kena ora pinter roe mau ikut tok. Liyane ora ora. Ini penting kalau aturakan, jadi jangan sampai kita itu orang ingkari barang batin. Ya, bukan ingkari barang apa? Ini eling-eling tenang. Mulanya tentang dari riwayat Imam Ahmad bin Hanbal itu, Inna Allaha ta'ala layan jiru barokatullah, hatta la yuqala lidzolim anta dzolim. Allah ora bakal nyambut barokah bumi, nganti wong dolim ora diomongno napa. Jika mana orang-orang tua, betina bangun masjid, bangun madrasah, terus darah wangi orang baik, karena penyumbang masjid dan madrasah. Itu entah baru kayak bumi apa. Bagaimana mungkin ubarani penyumbang, uang korupsi itu tidak miliknya dia. Kalau dikembalikan ke masjid, ya uangnya masjid jadi masjid. Orang kok uangnya dia jadi miliknya. Kamu itu salah. Ketika harta itu tidak miliknya dia tidak bisa dikatakan penyumbang, tidak. Karena orang maling nggak enak, anggrek yang tangannya dia bangga bayar, misalnya uang maling mata, batangan terus dibangun masjid dari penyumbang, tidak bisa. Yang tidak dimiliki, makanya itu benar cara hukum fikih. Yang boleh sedekah itu yang punya milkut tam, memang miliknya dia secara penuh, baru disahkan dia sedekah. Kalau tidak miliknya penuh, tidak sah. Uang korupsi itu miliknya dia apa enggak? Enggak kan? Berarti dia sedekah ya tidak. Nah, tapi nak orang ngalim sing ngomong ngeten yo, wong soleh-soleh sakit ora kelar nyumbang masjid. Kalau orang nyumbang masjid dulu sih disambut-sambut wong bae, wong bana masjid dan bana obetan bin dana awale hadis man bana bodoli ya bana obetan bin nar. Bapak nopo? Oh, dia tidak pernah punya. Bonten ini penting kalau terangkan. Jadi umpama kita ora ingkar kaya Nabi Musa, malah hukum jadi kacau kacau. Jadi apike Nabi Musa jeneng kopro. Paham ini penting kalau aturaken. Buat itu yang masalah hukum fikih, terus yang menyangkut dirinya tadi. Kalau terusakan. Masalah kontroversial dan susah ditebak itu semua dabul ambiya. Jadi semua nabi itu mengalami masa-masa dia kontroversial. Tapi hikmahnya besar. Misalnya ada contoh yang masyhur. Kanjeng Nabi itu teng Mekah 13 tahun. Pinten? Eleng-eleng 13 tahun. Beliau di Mekah disakiti, diusir dan beberapa kali mengalami percobaan pembunuhan. Badan itu dipindah kalian sahabat Ansor. Diminta ke Yathrib yang kemudian menjadi nama Madinah. Setelah di Madinah 9 tahun, angkot keliru tahun di Madinah 9 tahun. Nabi pun kembali kalau Cinawi. Walhasil awalnya cerita tahun ke-9 itu Nabi umroh haji. Haji sukses karena tahun 8 7 itu sukses jadi suruh dia tahun 9 sukses. Setelah tahun 9 itu sukses, Nabi di Mekah itu kelihatan asik karena beliau memang asli Mekah. Ini rumah. Dan semua aset-aset Nabi sing cara saiki salam tempel wong Ansor, bagian dari orang Ansor, dikekno sanak familine sing Islam anyaran. Islam apa? Jadi misanan-misanan Nabi itu ada yang dikasih 100 contoh, dikasih macam-macam, dikasih banyak sekali. Ya Nabi asik saja, saudara, ngasih kerabat-kerabatnya beliau yang di Mekah. Lama-lama sahabat Ansor ini ingkar. Kemangane nak perang ada aku, nak panen eling kerabat Pak. Nak, nopo? Nak bahaya begitu, tapi nak asik ambek nopo. Tapi sahabat Ansar ora muni Nabi muni Amar Rajul. Jenenge wong ambek keluargane ya luwih mihak dibanding kita. Tapi Nabi paham arahnya itu ya Nabi. Soal hasil ini contoh gitu bahwa sisi kontroversialnya Nabi itu ya ada, tapi nanti terus dijelaskan. Setelah itu orang Ansar dikumpulkan semua kata Nabi. Kumpulkan semua sahabat Ansar yang muhajirin jangan. Itu dikawal begini kubah, satu kubah. Tengkemah. Kalau ada orang muhajirin mau ikut di stop. Jangan, ini khusus orang Nawa. Nabi pidato, itu harus sekali. Kata Nabi, ya masyarakat Ansar, apa betul kalian mengatakan demikian? Kata orang Ansar yang sepuh-sepuh,
Amma du ahlamina apalah. Kalau kita-kita yang sudah tua, yang senior tidak. Tapi nanti nom-nom dia kan. Kita-kita yang senior tidak, tapi yang nom-nom. Terus Nabi itu intinya gini, bilang gini Nabi. Kamu cara menghujat saya, kamu cara mendiskreditkan saya masih kurang. Nah, aku kepengen mojok, nah aku tak warai. Beliau kamu bilang begini. Dulu kamu Nabi Masrudan, orang yang ditolak di Mekah. Terus kita yang melindungi. Dulu jenengan mau dibunuh, kita yang melindungi. Dulu jenengan diusir, kita yang nampung. Pokoknya Nabi marahi. Dan itu benar kata Nabi. Andai kan kamu mengumpat-ngumpat gitu, itu ya apa? Nabi ini jauh ini yang pulau paling mengenal. Kamu tahu, yang saya kasihkan orang-orang itu apa? Apa kan? Wedus. Ya wedus. Omongnya unta, ya unta. Sapi, semuanya unta, wedus. Ama tardona ajar si anna subisyati wal ba'ir batar jiuna antum birosu. Wong-wong tak kei wedus terus mulai. Tak kei unta terus mulai. Kue pun untuk aku. Kue milih untuk aku untuk wedus. Kue sama-sama tenang. Dia milih untuk jenengan dibantu apa? Nah, itu wong-wong Mekah itu ternyata Islam mu'alaf, jika wedhus terus mulai, jika ibu unta mulai. Sementara sahabat Ansor untuk Rasul lagi sadar. Ternyata Rasulullah itu menghadiahkan dirinya untuk orang nopo. Sementara wong Mekah terima untuk nopo. Wedhus. Mane saiki nak wong kok haji wong Mekah untuk duwe turunane wong Mekah sing dhisik untuk nopo. Mane wong Mekah soleh teman-teman iki ora pati iso iku. Sebagian turunannya wong-wong untuk apa? Kalau Madinah untuk apa? Untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu masyhur hadis. Ama tardona ayyar si anna bisyati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi rasul. Mane kula nu pengalaman, kula nu anak kiai. Ini pengalaman. Kadang dalam anak kiai kadang yo berumah. Perkara ini kiai nanti tamu PNS atau wong Islam anyaran ke idaran enak-enak. Sing mata dalam modal puluhan tahun namun untuk koresan, kok untuk apa? Koresan. Kadang ya rapati untuk mangan ini. Kadang cadar yo geremeng dewe Islam anyaran tidak mungkin Islam mulai cilik orang apa? Ya bebas ini. Nah, wong-wong iku Islam anyaran arah tidak murah seneng kiai. Lah wong-wong untuk pakanan kuwi untuk aku, bendina tak ulang iki. Tapi dari tadi si nakal-nakal ya, tapi urutannya pengen mangan bang ngaji sebetino. Urutannya pengen mangan enak ngaji betul sebetino. Lalu dia ini bodoh deh. Tak jadi dia ini apa niru nabi, tak jadi. Tapi urutannya saya kira kepinginnya apa? Mangan ngaji betul. Tapi itu ada filosofi, ada apa? Jadi dulu orang Mekah tadi kita dunia nadol Ka'bah. Ngamu hajar aswalnya di bisnis no. Dia nggak bayar uang akeh, waktu mati uang nopo. Mari kalau nanti kita ngerti diam-diam. Jadi dengan uang alim orang senang boleh punya Mekah. Padahal sholat yang Mekah dari kasih nabi ke alfi sholatin diberi ya. Jadi sholat di masjid Haram fadilahnya podo karo saya mau sholat yang liane masjid. Kalau kita ada di protes kiai ngoten. Alasannya dina nopo kalau biasa ya. Maksudnya di biasa mawon di Mekah. Ya biasa nak sholat di masjid Mulan di masjid Mekah, aneh-aneh. Bosan alasannya no. Ya alasannya gampang. Sing ngendikan iku wae uripe rane Mekah. Sing ngendikan sholat di masjid Haram padha karo 1000 sholat tak kanjeng Nabi iki kanjeng Nabi. Lah iya sing ngendikane ora urip nang Mekah, uripe nang Madinah. Kok kowe sing ora ngendikan malah nafsiri ngono. Iki Gus, sing ngendikane ora manggon Mekah. Aku wong alim ora tak warai ya. Wong sing ngendikan wae ora manggon Mekah. Oleh menafsiri kok gere-gere koyo-koyo kudu urip ning apa? Lho kan Nabi ngendikan iku tapi bariku balik teng Madinah. Paham ya? Jadi fadilah Masjid Haram ya utama, tapi ora kabeh dewa-dewa no. Mane kula gak ada itu. Ini mungkin kiai-kiai sing seneng itikaf Masjid Haram peringatan. Memang afdal ya dibanding masjid mriki ya afdal memang. Tapi di bangku utangan ya ada memiliki uang. Pulau itu eling nih cerita tentang kitab Hayatus Sahabat. Sahabat itu banyak yang hidup di Kufa, banyak yang di Armenia, yang sekarang jadi Bukhara sama di daerah Uni Soviet. Jadi dulu zaman sahabat sudah banyak yang tengawatan Uni Soviet. Tentang Turki termasuk Uwais Al-Qarni tentang Turki. Turki pun perbatasan kalian Eropa.
Terus wonten sing temantan untuk Maroko di temudi Maroko ini kata Arabi nopo. Maroko. Jadi wong Jawa di sini merono wong Maroko jenis Syekh Maroko. Maroko sing itu karan becek bela-belu temudi. Parang kriket ini. Jadi lomba mancing, lomba nopo. Wong iman kok ditotokno mbek nopo? Mancing. Kalau nanti jarang ikut, tapi orang perkara kasih buatan itu bentrok. Saya malu piye oleh lomba itu piye. Itu disurati ke Sayyidina Umar ini peringatan ini ke ilmu ini dawuh Sayyidina Umar. Ketika Mekah sudah dikuasai Rasulullah zaman Fatih Mekah kan kanjeng Nabi kundur temudi. Dan sampean bangga jadi wong Yogyakarta, jadi wong Rembang, jadi wong Timor bangga. Terus ketika Abu Bakar Islam tambah baik, Umar tambah klimaknya baik. Sahabat-sahabat itu disurati sama Sayyidina Umar. Kamu sekarang hidup di Armenia, di Kufa. Pokoknya di negara-negara bagian yang ditaklukkan Umar disurati. Sekarang itu Mekah sudah aman. Dalam kendali. Apa kamu tidak kangen tawaf di Ka'bah? Kamu kan orang Mekah asli. Jadi kasus Abu bin Mas'ud, Sayyidina Umar, Abu Bakar, ada yang Mekah Nawang. Itu disunati. Apa kamu tidak kangen? Tawaf di Masjid Haram, iso sa'i, iso ibadah di Masjid Haram. Kok malah melancong tuh di Eropa. Lucu, jawabannya para sahabat. Ini yang jawab sahabat, bukan dulu. Sahabat soleh-soleh yang asal di guna awal. Jawabnya, ya Amirul Mukminin. Layak fa'alena dari kita ini tahu betul ganjarannya tawaf itu kayak apa, ganjarannya sholat di Masjid Haram itu kayak apa. Kita tahu betul. Tapi kita ini lebih tahu tentang sunnahnya Nabi. Sunnah Nabi itu mulang. Kita yang paling banter aku yang Makkah ini ibadah itu. Tapi nak aku yang Armenia, yang Azerbaijan, yang Kufa ibadahku nasrul Islam. Dan nyebarno Islam itu gabul ambiya. Ciri khas Nabi nyebarno Islam, nyebarno mulang. Orang-orang ciri khas Nabi itu tua. Paham ya? Betul kok kata kalau jenengan rakasi terus bosan berkorban ini berkorban. Lalu mereka pulau masih ngomong loh, pulau kan jurah potongan raklar kasih. Pulau genate tua, pulau genate umroh tua, tembul tajam di pulau tuh kau namong ngotot. Kalau tembul tajam namun lo gusti boy pulau tuh pengen mari sih nabi jenengan ini kumula. Cuma nabi dia nate tua, lagi mau kesambian kalau mau nate tua, tapi mau nate tua orang terus. Wong roh kafe kan nabi kasih begitu. Bisa. Kalau mau kasih bangga bolak balik, mesti ngendikan kasih ini mau anak-anak. Aku tak mau jarang juga, kasih nabi kasih ini. Itu mau kasih bolak balik, bangga ini rusak opong, tinggal kasih nabi kasih ini. Uang ngomongnya itu butuh nyali, tapi kalau tetap tenang, mau gimana? Buatan ngoten ini penting kolaborasi. Nah, sampean pada umat Nabi kita bangga. Tadi sampean ngaji sunnah Nabi. Saudara kok sunnah. Kepengen kaji ora kesampean tempat sunnah. Mati. Jadi udah sampai pepes kowe kelas kaji, kelas tawaf, seakan-akan sunnah Nabi ku toa. Sunnah Nabi mobil banyu. Kalau lagi seneng juga dari sunnah Nabi juga. Aku jalan juga. Aku lah minapa. Soalnya itu kalau dialek itu apa dulu. Salman Al-Farisi manggil tentang daerah Kufa. Abdul bin Mas'ud yang ahli Quran di tentang Kufa. Padahal Kufarian Babylon, daerah kacau, daerah Abangan, Babylon, daerah Nopo, Abangan. Itu saat ini dari Irak, itu yang Nopo Babylon. Itu banyak sahabat yang bangga oleh tentang Mekah. Dan itu nyurati sahabat yang tentang Kufa. Isinya suratnya. Ya akhi, sekarang Mekah itu sudah aman. Buat sampean kembali ke Mekah, karena Mekah itu al-ardul muqaddasah, dari bumi suci. Di surat ini ada sahabat yang dakwah mau menyebarkan Islam yang Cina, yang di suratnya lucu. Ilamu anal ardul lam tuqaddis ahad. Dan itu roh bumi ora iso nyucikno wong. Abu Jahal yang Mekah, Bulhab yang Mekah. Mane ora iso pepe bumi suci terus nyucikno wong. Lah nek ngono wong Mekah ra ana sing kafir. Wong Abu Jahal yang Mekah, Bulhab ini soal nyucikno ati ku akidah blok. Akhirnya ya semenjak itu sahabat biasa hidup di Mekah. Ada yang di Kufa, ada yang di Armenia, ada yang di Azerbaijan. Mergo ngoso wis anut sunah Nabi liwat mulang, liwat apa? Ana grono wong alim, rata-rata biasa mawon semangat haji umroh
Ya, agak semangat teman-teman juga pasti nopo. Nah, tapi juga orang melok-melok begini hukum. Tapi ini harus saya jelaskan. Dan kiai-kiai di terkira kelar haji tetap semangat. Itu ya dalam tiga sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini penting kalau. Nah, buat ternyata rusak. Mungkin sama tiga. Umpama sahabat dulu itu tersentralisasi di Mekah, tidak tertarik menyebarkan Islam untuk Azerbaijan, untuk Maghribi. Tak pikir Islam tidak secepat ini. Mereka Mekah penerbangan 10 jam. Benar 10? Gara-gara sahabat nonton sing ke Cina, terus orang yang tersesat yang Selat Malaka, akhirnya Temangsang mengundi Aceh. Orang yang Temangsang untuk Kamboja, untuk Gabunan Cempor, untuk Wabi, untuk India, terus akhirnya silang-silang anak-anak. Apa yang kabel juru ngilang perkara ini silang-silang ibu-ibu mesti jempol. Wah, tak tiang-tiang alim gue kuat sing saking ibu sekolah cara bahasa kabel akwal. Ibu Sarifah mergo silang-silang wow. Jadi menurut sejarah di kasus tulisannya Ibnu Battuta itu, Islam masuk Indonesia itu mulai periode sahabat. Jadi itu ketika banyak perang Ali dan Muawiyah, banyak sahabat yang mau ke Cina. Lalu wonten sing tersesat yang Selat Malaka terus akhirnya jatuh di Kamboja. Tengah berusaha terus hasil orang yang tengah aja. Makanya saya Yusuf Garros ini rata-rata sejarah darah murid itu Sayyidina Ali. Terus murid Sayyidina Ali pertama yang masuk ke Indonesia. Terus dia orang Wali Songo. Wali Songo nembus tahun 1500 nomor 1400 akhir. Oleh abad dimulai di sana abad ini. Mulai sejarah Sunan Ampel niku rampun teng Jawa mun kata Islam. Sampeyan keliru nak darani Islam ning Jawa sing Wali Songo. Sunan Ampel juga bapak, ini Ibrahim Asmorokondi, Ibrahim Samarkondi, itu tiang Tuban. Itu tak jujur kalau kisahnya bapak kulo. Berarti kan sejarahnya Sunan Ampel mengenai Islam dan Tuban, lewat apa itu? Sunan Ampel, ini Ibrahim Asmorokondi. Ya mbaknya Sunan Ampel di Pondok Tengah Aceh, dia darah ini tentang pasca, itu budi. Ya pun tiang alim itu mergoriya zaman Sayyidina Ali, ini pun wonten murid Sayyidina Ali, murid kemudian Aceh, Sumatera Barat. Paham ya, itu sama beda. Dan itu semuanya merasa ikut sunnah Nabi, mergo nyebarno. Dia kata kiai radhi duwe, ana wong ditonggo ra kiai kelar kaji ngaku kiai kok ora kelar. Nah, kiai ra kelar kaji ku wajar, sing ra wajar ana kiai ra mulang, paham niku lagi ra wajar. Eleng-eleng ya, ana kiai ra kaji niku wajar. Sing ora wajar ana kiai gak sifat dasar Rasul namun mulang. Ya, sifat dasar Rasul nopo. Dan itu sifat Rasul lah sidik amanat tabligh, nyampe no ilmu. Nyampe no ilmu mulang nopo mulang. Sidik amanat tabligh nyampe no. Orang sifat Rasul sidik amanah kaji doa betul. Ini penting kalau aturakan, tapi kaji tetap perlu. Kalau buatan mengkiri, kaji tetap perlu. Tapi ojo dewa-dewa, no tak njubure wajibmu. Paham ya? Ojo dewa-dewa, no tak njubure wajibmu. Lalu ngomong sing dalil, tapi kaji itu dalilnya perlu ngene-ngene ke sekolah Rasulullah ngene-ngene. Ya masih waktu label ini Faridot itu lah ya sekolah Rasulullah lah, jual berdoa ayo malah. Nah boleh ilmu perlu jauh itu. Karena sing dalil al-hajjul mabrur wa salamu jazaa'ul lajana itu dalil BRI. Sing ono spanduk haji mabrur ora ono walase kecuali warga. Ya saiki sing melarat-melarat gawe spanduk sing gedhe mangkola la ilaha illallah ya dakhalal jannah. Padha ae ngono ya. Aneh-aneh. Lah saingan spanduk ya partai-partai miskin nggih spanduk sing gedhe mangkola la ilaha illallah. Apa perlu ditambahi dalam kurung? Gak kajilah. Boten memang dibutuhkan ulama yang punya nyali ben lurus agama ben apa sing kelar kaji nggih monggo silakan pakai dalil al-hajjul mabrur lalu jajan hilang. Tapi kamu jangan pernah mengira yang tidak kaji terus gak ada halal. Jika apa-apa mampu isi genting kompeti namun sampai tulis sing mangkola la ilaha illallah ya halal dan nampo wae ra kajilah. Yang buatan ben imbang. Ya tujuannya ulama rahmatan lil alamin, di alamin sing kelar kaji, sing buatan kelar. Ini penting kalau aturakan gitu terus. Kalau yakin, anu yakin haji diwajib dirukun, tapi dari awal manis tato ilaihi.
Tapi nak masalah golek ilmu ora ana catatan, ora ana ning golek hadis. Tolakul ilmi faridatun, manik tato ailai sabila. Ora ana. Soale malah kanjeng Nabi ngendikane ekstrem. Tolakul ilmi ku minal mahdi ilalah. Mulai urip petet nganti mas. Nah, kalau nanti saya ini jadi sinau, mereka tolakul ilmi. Sini sama orang alim orang sinau, wong sombong paham. Wong orang orang alim orang apa? Kecuali bokelan, pun ngasih jenengan lumayan, ngasih ngasih. Wong pulau dengan ngalimnya, nopo. Sampai orang alim orang nopo, orang Cina. Tapi lumayan belum ngasih. Tapi asal tidak niat dari istri, karena tanya tidak. Tapi niatnya dari masalah di rumah gitu, kalau niat ya tapi kita ini dari masalah ibadah, ya dari masalah gitu kok. Tentu Nabi ya punya sisi-sisi kontroversi gitu. Tapi setelah dijelaskan masuk akal, ternyata orang Mekah itu lebih memilih untuk wedhus untuk unta, orang-orang Yatsrib, orang Madinah milih untuk sinten. Ini pulau sing haru ngeten, iki rumah tenang. Saat Nabi di Mekah itu pening ya, agak pusing. Karena ya mungkin sudah saatnya wafat, karena Nabi sudah umur 62 kali. Ketika pening niku ada sahabat yang di dekat Nabi di Mekah mendengarkan doanya Nabi dulu. Allahumma inni a'udzubika an amutah. Ya Allah, saya ini berlindung dari Engkau supaya tidak mati di Mekah. Itu sahabat itu janggal. Oh, iso Mekah kota suci tapi Nabi tidak ingin kabudut tembudi. Kulon pun nanti neliti kalau selain tentang kitab-kitab yang kalau Cina ini kalau nanti umroh. Semua ritual haji ini itu akan mekahkan. Kecuali Arafah. Ya. Arafah itu kan perbatasan ataupun Arafah. Kan pokoknya ada sampai Madinah ngeten mawon gitu rodo gampang. Hududul Haram itu kan sekitar 25 meter per 25 kilo per segi. Sentralnya tentu Ka'bah. Ibadah haji itu kan dimulai dari Mikot. Misalnya dari Madinah dan Ali. Nah, nanti kan semua ibadah haji intinya itu di kawasan Mekah. Tawaf ibadah di Ka'bah, sa'i di Safa dan Marwah. Engkau wukuf teng Arafah, ngantemi setan neng Mina. Juga waktu tembudi dan juga. Lah, pokoknya Hududul Haram itu kira-kira 25 km persegi dari Mekah, dari Ka'bah. Padahal Madinah itu 460 kilo. Kalau di Madinah itu kalau tulisan resminya itu 460 kilo. Buat rumah tengah. Umpama Kanjeng Nabi niku dengan sekian sejarah itu kan begitu kental sejarahnya orang Ansor nolong Kanjeng. Itu hebatnya Rasulullah. Mulane tiru jadi wong gentleman, jadi wong itu. Umpama Rasulullah kok kabudut ing Mekah itu selesai, Madinah menjadi kota mati. Karena semua ibadah haji ada di Mekah, terus Rasulullah sekarang ibadah areanya teng Mekah. Berarti kemarin Nabi ra sempat bales jasane sahabat Ansor. Wan kula nangis terang, kula pas ngobrol nangis ya Rasulullah. Jenengan gentle tenan. Lanang tenan. Dijatani wong Madinah di kabudut teng Madinah. Mulane ku sirine kena apa Nabi nak uzubillah nak aku mati ning Mekah. Mergo nak Nabi kabudut ning Mekah iku entek Madinah karena ada ibadah haji sing rituale teng Madinah. Sekarang Rasulullah ditarekno teng Mekah. Itu selesai Madinah di kota mati. Tapi Rasulullah jentul karena jasanya orang Medina, beliau adalah ditegir kabudut dengan Medina. Hingga disayang dalam Medina. Makanya acara di Medina itu yang nomor tinggi dia namun ya Rasulullah. Dia Medina di kota hidup sampai sekarang. Karena tidak mungkin orang haji tidak ke Medina. Juga tidak mungkin orang umroh tidak ke Medina. Jadi itu ternyata saudara Rasulullah ketika beliau haji wada sempat ngendikan padahal masalah ajal kan tidak ada yang tahu Nabi sempat pidato al-mahyakum wal mamat. Aku urip yo kok bela-belani kowe, kok aku mati yo ambet kowe. Wah, sahabat Ansor semeneng mergo isyarat dari Nabi nak kabudut ning Medina. Tenang, kalau di haji wada beberapa bulan, kira sekitar 6 bulan, kira 8 bulan. Makanya ada sampai setahun. Terus Rasulullah ngomong. Dan ini gua tenaga model tokoh tapi semua habis mani depan nopo, Rasulullah buatan di kita. Sebab itu ketika sama muji-muji berlebihan, sholat masjid haram, kafir sholatnya dia itu ya gawe Nabi.
Tapi Nabi jambak tidak ora urip ning Makkah. Jadi ora berlebihanlah dalam dakwah nyebarno Islam. Nah niku mujma' alaih dawuhe Kanjeng Nabi dan diulang-ulang. Dawuh masalah mulang itu diulang. Makanya Sayyidina Ali nanti waktu mulang sampai nonton. Anak abduman alamani walau harfan wahidan. Aku siap jadi buruai wong. Saya mulang ilmu tenaga aku. Sampai mulai dewa-dewa jenenge napa mu. Sampai Sayyidina Ali siap diberbudak wong sing mulang tak. Tapi itu tiru, mau semua aku mulang pirang-pirang pura terlalu memperbudak gue, malah gue kiai-kiainya anak-anak mereka. Artinya itu tingkat betapa Sayyidina Ali menghormati apa? Nanti ke atas tiang-tiang gue menghormati so umroh, so macam-macam itu aneh, gitu apa? Tapi orang apa, jangan alim orang umroh malah tentu ganjaran ongkok. Ya cuma pun dewa-dewa, tetap itu semuanya di bawah mulang, di bawah apa? Kontrol wadah akan dising takwilane Nabi kita. Amat sapina tu anak pun utawi perahu itu fakarat mongko ana apa sapina iku 5 sakina kedhe pira-pira miskin asroten kan 10. Ya malu nakang padha kerja sapa masakin fil bakri ing dalam segogoro. Oleh kerja dia kelawan manfaatno sapina. Muajaratan kali den sewakno utawa muajaratan kali nyewakno lah maring sapina. Soraban krana godha ilil kasih maring penggawean. Kena apa perahu mau tak rusak, mergo perahu wae ta miskin-miskin dienggo kerja. Parab tu mongko ngarepno ingsun anak iba yang to nyacat ingsun utawa melukai ingsun ha ing sapina. Wa kana lan ana iku waro agum ana ing ngarep-ngarepe wong akeh idaro jauh nalikane bali sapa wong akeh. Ama agum to ngarepe wong akeh ana ing saiki. Apa sing ana malikon sapa raja kafirun kang kafir, ya kudu kang jupuk sapa malikon kafir kula sapina ing saben-saben perahu. Solihatin kang layak dijupuk wasban lawan digasap atau dimaling. Jadi kamane ana sepeda motor akeh, kowe nyileh, karena ana bajingan akeh, kowe sepeda mbok rusak ben ora bajingane ben boten tertarik. Iku sirine kena apa praune dirusak ben bajingane boten apa tertarik. Mari kita kepen tertarik ora menarik yo kudu wong itu wong elek ben ora wong napa. Area atau matian mergo ora ono napa tertarik. Nasbuhu tena sapi lapat berhubungan dengan alam masdar yang ngatasi masdar al-mubayyin kan jelas ngomina ulasi maring pernane ibu. Lawa amal ulam walaupun tek bocah sing tak pateni mangu fakana mongko ana sapa abwaru bapak lorone bulan mukminene mukmin karone. Fakosina mongko kuwatir ingsun ayu di rumah ing yen tonen gelamna sapa bulan rumah ing agawahi tuhyanan ing kesesatan wa kuflan ing kekafiran. Cacilek mang sok ben ditebir kafir. Nak nganti gede dekne iso mempengaruhi bapake dadi napa? Kafir. Mulane tak pateni cilik. Nah ora tak pateni cilik gede-gede yo kafir dhewe, yo kafir ora bapak boy. Fa inalu kama fil hadis ya den cetak sapa cah cilik o kafiron ale kafir. Walau asa ora ono urip sapa cah cilik mangla arha rumah. Yektine tenggelamno sapa cah cilik rumah ing abawahi dalika ing kono-kono kekafiran. Di mahabbati makrono banget senengi bapak lorone wong mau lalu maring ulam ya tapi ani di anu sapa abawaru ing ulam idalika ing dalam kono-kono kekafiran. Para nama pengarap nang itu ayub dila rumah yang berganti sapa Allah taala rumah ing mukmine bitasdid ayub dila rumah wa tasbih arasna ayub dila rumah sapa rumah sapa pengirane ulam ing ing luwe apik ini ulam apane jaratan kaapiane solahan tegese kesolehane wa tukon nan ketakwanan. Ya nak tapiyun wong sing takwa, nak tukon itu sifat takwa. Kados goniyon wong sugih, nak zina sifat napa? Solahan tegese kesolehan wa tukon nan ketakwanan. Wa atrobalan wis parak mini sangking wa atrobalan wis parak. Khairam min sangking kersane Allah apane Rahman Rahim iki sipunil hak Rahman wa dhammiha hukuman. Rahmatan yang sifat kasihane wa ya rahmai wa albiru berbuti biwali jadi lamun turune ulang. Pak Abdallah rumah moko ngenteni sapa Allah taala rumah ing ikilah wong tuwa loro wae jariata ing dawito. Tajawat kang kawin sapa jariah nabiyan ing nabi. Pawalan sak mongko nglahirno sapa jariah nabiyan ing nabi. Mulane ini peringatan di jenengan yang terus masa ketinggian dadi bapak sing saleh, nah ibu-ibu sing saleh. Hingga umpomo anak jenengan ape ditersir kafir wae delalah ditersir mati.
Mergo kuwatire pangeran nak nganti gede malah bahaya. Kamane pangeran memilihkan yang terbaik. Lah saiki akhire dia anak wedok, mana cah wedok emang urip dirabi nabi. Jadi akhirnya orang itu dia anak putu kafir, malah dia anak putu nabi. Mereka pertimbangannya saya pikir. Maka anak abawal mukminah ini mereka pertimbangannya bapak ibu wong apik. Sehingga malaikat melo manitiani kamane. Mereka bapak ibu wong napa? Nah, bapak ibu wong apik malaikat gak tertarik manitiani. Kami tertarik apa? Pada mengkono jora sapa Allah Taala di sebab nabi umatan umat. Wa amal jidaru ana pun tembok mau benteng. Maka ana mengko ana apa jidar itu ulama ini keseda cilik loro yang ini kan yaten karone fil Madinah ing dalam Madinah. Wa kana ana iku sakau ana ing sore jidar apa kanjeng apa emas batangan. Manane malun tegese dunya mas purun kang den simpen. Ing dapen saking emas wa fidoten lan keloko. Leng-leng kan dadi supaya nyimpen tawur emas kanggo anak putumu iki. Dadi nak bapak tenan nyimpen apa? Jatah sing diwarisno anak putu nunggu ngaji man. Boleh tembok sing timbul nembok mau apa yang boleh. Mulai diurusi Nabi Khidir. Mereka Nabi Khidir ngergani bapake wong napa to. Lagu mah kete ulama ini wakana lan ana sapa aku mah sapa bapak loro ulama ini ku sorihan. Pak Hafidzo mongko jaga bisa lagi di antusi mawari. Pak Hafidzo mongko jaga sapa ikilah Budi fahasi dulu, buatan wonten hadis sing, wonten hadis. Fahasi dulu, apa fahasi? Ini buatan hadis itu, fahasi dulu, sholat. Fahasi dulu, wakana abu rumah sorry. Hak, pak betul. Aku lalu tentang rasa hadis. Buatan ada naskah, buatan ada hadis. Wonten kali Kristen iki. Tahu sih dok wonten kali Kristen. Dua orang satu orang itu ya. Pak Hafidzo mongko jogo, Pak Hafidzo bisa lagi. Fi anfusi mau maliki. Ngoten mau. Pak Hafidzo mongko jogo sapa mutalan kidir bisa lagi sebab saleh bapae gulam. Fi solati sebab saleh abad Abdi bapak ulama Abdi Hima yang siapa yang dalam awak diri ulama ini wama di Hima dan dunyanya ulama. Dia nak ulang rujukan atau sakit mawon tapi itu di luar konten di luar. Pokoknya ngeten ini gara-gara bapak yang soleh Nabi Khidir Nabi Musa ini juga cahlo wau juga dunia. Para sama mengertana sapa suka pangeran sira ayat dulu. Yang to nyampe no sopo ayat dulu, yang to tumeka sopo ulama ini, asyud daruma, yang umur baleke ulama ini, ina sarus dihiman, tegese tumeka pintere calorowa. Jadi gampangannya tembok wau ditoto, benak gede, sing juga ya caloro iku, ora dienggo brokoan masyarakat sing saat itu dapat baik. Kamane Nabi Khidir udah dipanitiane Gus, panitiane anake tiyang to. Wes tak kerja. Tapi yang mau ke sanate wong saleh nyimpen emas. Ana nyimpen emas Nabi Khidir dhewe ra duwe kan yo ora iso. Paham kan? Jadi Nabi Khidir ning kene mau jaga emas warisane bapake, ora kok Nabi Khidir meteli, paham kan? Jadi mate wis ana, paham kan? Nabi Khidir mau panitiane yo. Ana dadi ra Nabi Khidir wong ora wali yo disimpen ning kan. Tapi yo akeh-akeh pokoke cuma ana teman-teman pokoke kira-kira anak mondok iku ora usah ya ora sampe dalam nang minimal boten sampe apa. Repot tenan yo monggo sakit. Yo parah-parah pokoke yo sudah teman-teman tapi yo cuma to. Iki jelas ya iki dawuh ulama. Iki nunjukno nek wong saleh nyimpen donya itu sah asal untuk kepentingan pendidikan. Buktinya orang saleh ini nyimpen emas ditanam di bawah tanah demi anaknya. Dan buktinya anak Allah ridho ketika wong dolim dikon manitiani Nabi Nabi. Itu bukti bahwa Allah ridho ketika wong soleh nyimpen dunia. Andai kan Allah gak ridho kan bosan ngutus Nabi Khidir kan ngurus. Paham ya? Terus ini kiai-kiai yang milih hidup ekstrim nyimpen dunia teman-teman itu gitu. Ya coba bener teman-teman minimal itu kita ngerti lah. Ada wong soleh yang nyimpen emas demi anaknya ternyata diridani Allah. Sampai ketika wong soleh itu mati
Dunia ini dijogo Nabi Khidir iki. Maka dunia ini jatah anak. Dia jatah nopo anak. Para sama pengertaan sopo buka ayat dulu wasit doma. Waya sakrija lan ngentokno sopo ulama iki kan jalma ing gedunge atau bangunan atau simpenane ulama ini. Yo kanjeng berarti yo masih akan tenan nanti koyo gudang iki. Yo juga tenan dadi. Nah kanjeng wae katangan lho kan. Ana tak gram mau tanam lho. Hilang dari itu kenapa? Hilang. Mungkin istilah itu memiliki nganti kanjun, saya lelek kanjun artinya gedung. Ya tak botol lah, minimal apa? Ya pokoknya nganti ra hilang, ya nganti kena digolain ya minimal tak berapa? Tak betul. Ya tak tendo kena digolain menang. Pokoknya dia tak gram lah. Kurang kena digolain, kurang kena apa? Ya tapi intinya ngoten ya, nyimpen dunia kan ya anak. Ini kok umpama ora oleh berarti Nabi Khidir ora ngarah diutus pangeran jadi panitia. Tapi syaratnya soleh demi kesalian, misalnya kelangsungan beragama, kelangsungan belajar. Apa nyatet ben anakku kelar mangan, ben anakku sampeyan enggak kelaparan pangeran tersinggung. Waktu ora disimpenan dunia bisa apa? Bisa ora ditabungan bisa apa? Aneh-aneh. Wong khawatir ramah anak. Iku beli wong bisa ku tetep bisa apa? Bisa mangan gak prestasi, kok bisa iso apa? Anda itu ngalim itu rak prestasi, enggak bisa itu apa? Paham? Ngeleng-ngeleng. Nah dari Imam Ghazali, wong kok bangga itu rapi, dari sapi wedhus jalan itu pinter. Awong bangga kok itu mangan, titik tebu, luwes doyan. Bangga itu ngaji, kok wedhus ra iso. Bangga wae ambek ilmu sing kewan ra iso, ngeleng-ngeleng. Kawin kewan iso, mangan kewan mana kok punya kita hancur, kalau kita itu apa? Jadi gampang, jadi kalau nak pendua kata kemanusiaan, yo dua sesuatu yang kewan orang, buang kau kalau mangan soal ini, lo kalah begitu, kita malah kawan, aneh-aneh, bangga itu ngaji, kok kita itu apa? Saat wakana abu rumah. Jadi maksudnya dunia ini wau kangge kelangsungan kesalehan, kelangsungan kesalehan. Rahmatan kono jadi rahmat robika yang pengiran rahmatku tentang amal lagu kang amal lagu imamul apa alo dalam panau. Dan ini nunjuk nabi. Nah Nabi Khidir itu rakan eksinus. Ini kalau berani malih Nabi Khidir rakan eksinus. Karena terakhir beliau bilang wa ma fa'al tuhu an amri. Aku nglakoni ngene ora karo kudu. Jadi Nabi Khidir baleni nang ra iso agama. Jadi baleni ora apa? Jadi misalnya ana cah cilik di luar cah wau, sing dipateni wau lho, misalnya sing dipateni jenenge Zaid. Terus ana cah cilik seumuran Zaid jenenge Amar, kok Khidir tak takoki. Niki dipateni mboten ora roh, mergo tugasku ya urusan apa. Jadi Nabi Khidir lah ilmune terbatas, sesuai napa tugas. Sebab iku ora iso mbok kiasno, ora iso napa? Wong dene dhewe ngakoni wa ma fa'alhu anam. Jadi aku nglakoni iki ora karepku iki sama. Wa ma fa'altu lan ora nglakoni ingsun ing mati kira emas sing ora dikira kanthi sebut apa man. Min khor kitati nanti saking luwek prau. Wa qatlil ulami lan mati cacile. Wa iqamatil jidari lan jejebno tembok. Aku ora nglakoni ku kabeh an amri krana karepku dhewe. Ikhtiari tegese ikhtiar ingsun. Bal bi amri ilhamin. Balik lan perintah ilham minallahi ta'ala sing Allah ta'ala. Dari kate mengkono-kono kabeh tak minuman tak ile perkara lam tasdik kang ora nanggep kuat sira ora kuat sira are ngatasi ma amane sokron tetapan yuqalu isto awat atwa di makna apa. Tapi ada mulai dalam iki wa malam perkara koblo kang sedurunge ada jamun sing ngumpul lalu wis ini antara dua. Wa nu atlan jen warna-warna apa ibarat di arot tu ing dan lafaz fa'arot tu fa'arot na lafaz fa'arot na fa'arot darot bukan lafaz fa'arot da redaksi ini 3 beta.